Школа тоос салған чииттер холға аттестаттар алып, амды аймах вузтарзар пічіктер пирчелер. Олардаң пасха пӱӱнгі кӱнде профтехучилищелерзер таллағ иртче. Мындағ ӱгредіг заведениелерде оол-хыстарға аймах профессиялар алып аларға оңдай пирілче. Чуртаста анзы уғаа кирек. Асхыс аймааның 18-ҷі профтехучилищезінзер 15 августха теере пічіктер пир саларға оңдай пар. Мында тӧрт аймах кӧстегҷе ӱгреніп, профессия алып аларға чарир полар. Постың пілізін сыныбызарға Хакасияның прай даа пулуңнарындағы чииттеріне айланыс иділче. Пу чыл пістің 170 кізіҷе тоосханнар. Тӧрт тоже профессиядаң тоосханнар, а пу чылға піс алчабыс идӧк тӧрт группа. Профессиялар: повар-кондитер полча, аны ӱгренчелер 4 чыл, 3 чыл 10 ай. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей. Пу, ну, піс аны коротко автомеханиктер тіпчебіс. Олар 1 чыл 10 ай ӱгренерлер. Пастағы сананыстарнаң сағамғы туста училищезер 50 азыра пісче кірген. Оларның аразында чибіргіҷе кізі машиналарнаң айғасчаң усха ӱгреніп аларға сағыстығ. Халғанҷы туста хыстар пӱдірігҷілер, оолар ас-тамах тимнир устар полыбызарға хынчалар. Кӧзідімге, пӱӱл училищені тоосхан читі оол ас-тамах тимнеҷең устың дипломын алған. Ағаа хоза мында ӱгредігде пӧзік чидіглерге читчеткен студенттерні хайығда тутчалар. Оларны идінҷектер алай предприятиелер азынадох тоғысха алып алчалар. Иди пӱӱл тоосхан тӧрт студенттің хайдар парар сурығ турбаан. Алызығлардаң алғыда чарытса, мында ӱгренерге ікінҷіленчеткен чииттерге пір саңай ікі специальностьха пічіктер пирерге оңдай пирілче. Бюджетное место пістің 25, а ещё алчабыс, нинҷе килерлер, прай кізіні алчабыс. Анаң рейтинг полар по аттестаттардаң, ниме, баллар хайди полар, и вот ол баллар 25 бюджетный местоға кірерлер. Анзы 15 августха читіре. Пастағы курсха килген чииттерге ідӧк общежитие пирілер, паза ізіг ас-тамах пос столовайында тимнелер. Оларға мындағы ӱгретчілер прай кирек пілістер пирерлер, паза воспитательлер пос тусты тузалығ иртірерге хабазарлар. Надежда Боргоякова, Дмитрий Симонов, хабарларға.